NDA Haphang haino hai Haphang fainai abo kubaiko fiaba Narendra Modi nude montri bokhorokni akogrok tabok swng achaijak kwrak salo chongmarini wngkhari saklaijakmani olni simeno akogrok swng achaijak amoni hinike tabokni chongmario asuk kwbangma seat manliya BJP bodol jang aboni bagwino Haphang khana ni bagwi kubuni bodolni bokhago naisikjak tabok BJP bodol swrang salo montri bokhorokni habano kaisa koklam panda wngwi paibo koklam pandao BJP bai kwtha fainai kubuni bodol rok tamo sanmung khalaika abono koklam khalailekha koktama saimanka NDA ni joto neta rogno Narendra Modi no montri bokhorok snamna ni bagwi goswina harkha kwrak salo wngkhari nokharmani yagulo saimanka NDA be bagwi 292 seat manai kaplai engka aboni bagwino swrang salo Haphang khana ni bagwi khoroksni borokno koklam panda khlaina ni bagwi ring horjaka koktama saimanka kata fainai bodolni neta rogbo joto no Modi no montri bokhorok snamna ni bagwi goswing rekha khanai o koklam panda bo Modi no karobi manjaka JP Nadda Amit Shah Rajnath Singh NDA bai katha fainai bodol ro wngkha Bihar ni JDU bodol ni neta eba montri Ogra Nitish Kumar Telugu Party ni Chandrababu Naidu Lok Jana Shakti Party ni Chirag Paswian Rashtriya Lokdol ni neta Janata Chaudhary JDS ni HB Kumarasamy Shiv Sena ni Eknath Shinde Hindustan Awan Morcha ni Jitan Ram Majhi te apna dal bi Anupriya Patil Akoshan Bureau Report bokhorokni